Mising réngam, silok video sé séggong aboi. Odokké silok video sé kapégato nolu appíngé like, share, comment, subscribe pénam dém aro ajon aron logote share pénam dém ajjo kosin maui pésin mipan siyoka. Odokké ngo édé agom lutebon, soné koné anyi ngo agom kam tai nolu video sé skip mapé kali bipola. Ngok channel or bikhoye okai luyéné. Ngok amin Lapina. Ngok amin Montina. Ngo lédíko tutorial la je je dopana no video léngkan lagi lapu support bilangka. Odokké Mising omang nama ngo appíngé like, comment, share.